Capturar la bandera. Hola. Hey, hola cuates, hoy volvemos con el mapa que lo sé. Hoy les traigo este mapa que se llama The Lords vs Covenant. O eso creo que se llama The Lords vs Covenant. Y voy a lo estoy aplicando esta semana. Van a tener un trabajo esta semana también van a ver que ya me he gustado. Bueno, el horario lo tengo aquí, lo puedo decir. También está en la descripción. Una parte donde dice horario. Entonces, pues los lunes nos toca Halo 0, Counter Strike como opcional. No opcional, sino que podría ser un lunes Halo 0 y otro lunes Counter Strike. El martes nos toca el turno de mapa Halo 0, como les parece, el miércoles nos toca buscar Empire, del Empire nos toca bueno, el domingo no va a haber videos ni nada, pero sí porque no sé si ya se escuchan. Entonces, en directo, ya. Sony, el jueves no, el jueves nos toca Sony, pero también nos toca videos random como opcional. Entonces, ya, el sábado pues nos toca un directo y ya. A Gary, porque a Gary no pues creo que lo va a hacer todo yo, porque al final quiere igual pues a Gary pues lo va a intentar hacer los directos de viernes y el sábado va a ser un directo de cualquier otra serie. Si pues me da mucho lag y cobrar bien, se corre mi voz, se ordena todo. Entonces pues yo miro los mapas y veo las opciones de Hamburg también voy a hacer un tutorial que muestra los mapas para Halo 0. Pues creo que lo más sencillo, casi que lo voy a explicar. Ya que estos mapas no vienen con el original, entonces toca descargarlos y instalarlos para poder jugarlos. También pues pienso
día de la semana. Pero igual, si están pendientes de mi página de Facebook, ahí publicaré todo ahí publico todas las novedades. Como les decía, este video lo deben estar viendo el martes, porque pues es hora de estudiar y lo acabo de lo acabaré, lo tengo desde hace unos gracias, gracias a este seminario. No puede hacer nada. Lo único que puede hacer es mirar esta manzana. Yo creo que es otra vez. No quiero dejar este video, no es la última parte. Pues, si les gustaba, le den like, compartan y se suscriban y eso era lo que quería pues, para este video. Que fue muy corto, pero espero que les haya gustado. Yo no tenía nada que se preparaba, pues, para darles la información y eso. Es muy importante. Y también, pues, ya lo había grabado una vez